Los cerezos florecen en abril. Este coro Chindale parece que florece de manera más abundante. Queremos que ustedes oren mucho por el coro. El pastor vendrá en esta hora para anunciarnos la palabra. Kunjamasa jikxatasipkta. Tatitun arunakap ullart'apxañäni. Nayrïri Samuel 14 t'aqata, jaljata. 14, 6 t'aqat nayraqatara ullart'añäni. Jonatasti yanapiriparuxa sänwa jina mapit qurjataru makhatañäni, kawkhankakitixa uka jan Diosar uñt'ir jaqinakaxa ukanakama inampis Tatitux mä kunsa jiwasataki lurkaspa, jupanakatakasti janiw kuna ch'amakisa jiwasar atipjaña churañaxa, walja jaqinakampisa jan ukaxa juk'a jaqinakampisa sasa. Taqi kuntix amtkta ukanakxa luraskakim nayasti uka amtäwinakaparxa yanakapjamakiwa, sasaw yanapirix sarakïna, ukat Jonatanax sarakïnxa. Akaxa jichhaxa qhurtataru, qhullt'ataru makhatañäni, kawkhankitixa uka chachanakaxa ukaru, ukatsti uñjayasirakiñäniwa jupanakatixa jiwasaru suyt'apxitani saraknipkañänxama isist'ani. Ukapachasti ukarurakiw qhipararakñäni, janiw jupanakan ukaruxa makhatkañäniti. Ukampisa jupanakatixa makhatanipxani usistani, ukapachaxsti makhatañäniwa, ukatsti jiwasasti takix mä unanchäwi Tatitun jiwasaru atipjani, jupanakan ukxar churarañapataki. Ukhamaw filisteonakampix jupanakaxa pampachani uñjayasipxäna, ukatsti uñjasax sapxänwa, uñtapxam hebreonakaxa kawkïri putunakarutixa imantasipkätayna, ukanakxa misturakxapxarakïtaynawa sasa. Ukatsti ukspachaw Jonatanampiru yanapiriparumpixa art'anipxäna. Makhatanipxam akaru mä jumanakaru yatiyapxäma sasa. Ukat Jonatán yanapiripampi saräna, nayarx arkita Tatitun jupanakaruxa israelitanakan amparanakapampi katuyasina sasa. Jonatana kumkamakiwa uka amsta makhatapxarakïna. Yanapiripasti Jonatanarux qurumt'ayäkän ukapachtaruxa yanapiripaxa jiwarayarakïnwa. Uka nayrïri nuwasiñansti Jonatanampi. Yanapiripampixa 20 chachanakwa jiwayarapxarakïna mä juk'a urusasanaki. Taqi khitinakatixa campamentonakampkäna ukhamaraki campamento anqäxankapkäna ukanakasti walpun axsarasipxäna. Akhakamwa ullart'añäni. Aka Jonatán sata aka Saulon yuqaparakïnapï. Saulosti jupapï nayrïri rey utt'ayatäna Israel markana. Uka rey utt'ayatax janipï jasakïkiti amnaqañaxa, jan ukasti ch'amapï. Kunawsatixa maynixa aka reyixi ukhaxa, kunti munki ukpï lurañ munapxarakix, ukat uka cargo apkasin janipï ukhamäkarakitix. Kunawsatixa maynix jan manq'anïki ukhaxa, manq'at awtjayasimpï pasarakix. Kunawsatixa wali manq'ap awtki ukhaxa, ukhaxa kunaymana jan wali amuyunakapï mantarakix mayniruxa. Ukata kunawsatixa maynixa aka pachanakapasipanxa ukat nayaruxa Mä jach'a munasiñapï nayar churarakitu. Ukan mayapaxa, kawkïr jan nax armasiñpiriktxa, janiw naxa wali qamirïkti. Jan ukasti, jan walt'äwinakank ukasa, kunastix nayaxa jan walir purkät ukaxa, nayaruxa ukatpï Tatitupï uk churarakitunxa. Ukat yaticharakitun nayaxa, iyawsaw tuqiki jupan thakipan sarantaña. Ukatxa, aka llätunka phaxsinakapï, aka apkaptun tuqinxa nayaxa jakaskarakiyäta, jilanaka. Nayaxa aka iyawsaw tuq apawchañ munxayäta, nayax sarakiyätpï, nayaxa akhama tukusxan jakawixaxa sañpï munarakiyätxa. Ukata mä uruxa pasarakiyätpï, wali jach'a katuq Tatitun munasiñapa. Payïristi kunarakis. Jan walt'äwinsa, Tatituxa nayaruxa yanapt'arakitu. Ukat Tatitun munasiñap katuqitakixa, nayaxa irnaqañaxanapï, janitin Tatitux nar yanapt'kitanix, nax jan waliripuniw purix sapï sarakiyätxa. Aka cuartel tuqit mistsusinxa, kawkhantix nax jakayätxa, khä Champalí tuqina jakayät ukanxa, janipï kawk sarañ purikarakiyäti, ukata utaxarupï sararaktxa. Ukata utar utankayät ukaxa, tataxax ukan jikxataskarakïna. Ukan yapï yapucharakïnxa, jupaxa ña jilïrixarakïnwa, 60 maranixarakïnwa. Ukat nayaxa janiw kuna lurañs purikayät, ukat yanapt'ir sararakiyät. Ukat jupaxa chuymanixarakïnwa, ukat nayaxa yanapiri sararakiyäta juparu. Nayaxa walpï ukan irnaqañ qalltarakiyätxa, ukatxa janiw naxa purikayäti ukana. Wali uru jornalaw irnaqarakiyäta. Ukat nayarux ikikipï purirakituna. Ukata iki jutïpanxa nayaxa, janipï kamachañs purikarakiyät, ukat nayaxa amurakiyät. Ukat nayaxa tataxar yanapt'asin, ukat Tatitun arunakapxa qhanañcharakirist sasinpï amuyarakiyätxa. Kunanstixa aka cuartel tuqit mistsunxa ukaxa, nayaxa waynäskayätpï. Kunjamsa awkixa irnaqpachäna sapï sarak. Ukat arumanakapï naxa irnaqir sarañ munayätxa, pero wali qarjatakiw jikxatasxarakiyäta. Utankäsinxa, janiw awkixar yanapt'añ purikarakiyäti. Utaxat mistxañaxaw sapï sarakiyätxa. Ukatxa, apkuktun sata, uka tuqirupï sararakiyäta. Ukatxa, ukanxa, mä jisk'a utaw utjäna, ukanpï Tatitur yupaychapxarakïna. Ukata, ukanpï khimchun tuqina Tatitun arunakap qhanañchapxarakiyäta. Ukatpï mä uta jikxatañ munayät, pero janiw qullqix utkarakïnti. Sararakiyät, jutarakiyät, ukhamakiw nax pasarakiyät. Nayaxa mä autor makatasinpï sararaktxa uka tuqiru. Mä misionero utjäna nana, jak'axana. Ukata, uka ña jupa yatiqarakitaynaw corean arxa, nax uka pachparakiw jupana uka inglés arxa yatuqarakiyät. Ukat ukhan parlt'asinxan, nayaxa John Anderson satät sasina. Jupaxa mä wali waynjamakipï, mä 20 maranjama uñkatasarakiyäta. Ukat nayarux sikt'arakit kunas lurtasapï sarakta. Jupaxa Inglaterra markat jutarakitayna. Kawk sarasktasapï sarakta. Nayaxa sarasktwa sapï sarakta. Uka nayaxa ukhamakiw sararakta sasina. Uk ist'asinxa, nayax walpï kulirarakta. Jupax misionerochixa, Jupaxa aka Taytun arunakap qhanañcha sasat jupax ukhama Taytun arunakap parlaski sasin. Ukat jumaxa sinti jan walir purxaraktax sasin. Janiw nanakax mä misionero jumjam munapkti sasapï sarakiyät. Inglaterra markankirinakaxa wali suma jaqinakapï jupanakax. Jumaxa, jumati paguitata nayaxa uka tuqiru, jupaxa sarakituna. Janiw kamsañ jupax purxarakïnti, ukata amukt'xarakta. Ukat nayaxa colchón tuqin saraqasinxa, ukatxa aptun tuqir sarxañatakipï nayaxa sarxañ munarakiyät. Ukat jupax sarakitu. Ukatpï sarakitux. Na ichha arumaxa utamar ikt'isañ munt sapï sarakitux. Ukat utaxarupï purirakix. Ukatxa nayaxa uka jisk'a jawiranakatakpï uma umapxarakiyätxa. Janiw umax utkarakïnti q'uma umaxa, jan ukasti jawiratak umapxarakiyät. Natakixa wali q'umjamakïnwa. Janiw kunas nar paskarakitünti. Ukatxa, ukat janiw naxa umañ purkarakit. Ukat juparuxa, ukapachpa umakpï waxt'arakt juparux. Ukat juparuxa janipï walt'ayxiti. Janiw juparu walt'ayxarakiti. Ukata pusi urunakapï utaxankarakïna. Ukat pusi urunaka utanxi, ukat jupaxa sarxaw sapï sarakïna. Ukatpï nayax sarakt juparux. Mä jutkan ukhaxa nayaxa um wallaqt'ayarapï sapï sarakïna. Kunawsas jumax jutaskakismaw sasina, ukham jupaxa sarxarakïna. Janir jupa sarxikipanxa, ukat jupaxa sarakitu. Kunasa sapï nax saraktxa. Nayaxa walja awtirinakampi, comisionarinakampi jikist sasina. Ukat juparuxa, jumaruxa, nayraqatan uñjt jumaru sasina, mä marakis jumamp jakirist sapï sarakt, kunata sapï nax saraktxa. Nayaxa kunjam sumax jakta ukham nax jakañ munt sapï sarakitux. Ukat nax larustpï jupatxa. Ukat jupaxa alwaxsatas jumaxa manq't'asi ukata kuns sumat nayat yatiqasma jumax sapï sarakta. Nayax taqpach chuymaxampi jumar arxaytham sarakip sarakta. Kunjamti jumax jakta ukham nax jakañ munt sapï sarakix. Nayaruxa laruytupï. Nayarux mä kuna sawkaskitaspas ukhampi amuyaraktxa. Ukat janiw jasakikit ukham jakañax sapï saraktxa. Jumaxa khaysa Inglaterra markat qullqix juttam sapï saraktxa. Nayaxa janiw nax khitins utkitut nayar yanapt'irix sapï sarakta. Nayax sapakiw jaktha sasina. Janiw khitis nar yanapt'kitut sasina. Ukata nayaxa jan manq'at sapürjamaw pasarakt sasina. Ukat utanxa jan walt'äwix utjarakiw sasina. Kunawsatixa qullqix q'alaxi ukhaxa, janiw mä t'ant'as utkiti sasina. Ukat jumaxa walja. Nayaxa sapürunjamaw, nayaxa t'ant muna, juman t'ant'am munarakix sasina. Nayaxa anchitkamaw jak Tatitur mayt'asisina sasina. Ukatxa, ukaxa, janipï jasakikanix, kunasa wali askïspa sapï sarakitu jupax. Manq'at jiwaña. Janiw nax jumaruxa t'ant maykämat sasina. Jumax janirakiw t'ant'am churkitatat sasina. Inasa walja t'ant'aniska, janiw jumarux churkämati, ukham jaksnati sasina. Janiw ukaxa jasakikit sapï, janiw ukax ch'amäkit sapï sarakitu jupax. Janiw naxa sum uñt'ksmati sasina. Janirakiw nax amuykti, kuns jupax yatiqañ munpacha nayat sasina. Nayaxa paqaranuma ikirakiyät, alwat sartasin nayax Taytun arunakap ullart'ayätha, Ukat Tatitur mayt'asina, ukat nayaxa Tatitun arunakapakpi ullarki, kuns nayat yatiqitasp sapï sarakiyäta. Ukat saraktpi, khaysa Quimchon tuqin mä ut jikxatasina, ukata mä simanpas qhipan jupax jutaraki, ukat sarakitu, ist'ita sapï sarakitu jupax. Nayaxa aka Quimchon markat nayax Tatitur mayirakt sasin, ukat Tatituxa mä uta churarakitu. Tatituxa, kunawsatixa mä jumaruxa ist'araktam sasa. Kunatsa naya mayisma ukhax jan ist'kista sapï nax sarakta. Janiw mä simanaspaskanti. Ukat jupaxa qullq apanixa aka uta alañataki. Ukat jupax sarakitupï. Pachpa utanak jakañasax sapï sarakta. Jichhaxa jikxatañäniw, mä ut jikxatañäni, ukat ukan jakañänipan pachani sasina. Ukata Tatitu nayaruxa ukham amuyasinxa, ukata akax Tatitun munañapäpachati sasina. Ukat nax Tatitur mayiraktpï, nax mä maraw jupampi jakaraktxa. Wali suma jaqirakïnapï jupax. Inasa jupaxa, jichhax jupax jiwxarakipï. Kunasti jupax jiwxixa, ukhaxa nayaxa, Tatitu. Janiw naxa mä thakhi utjkänti, ukhama nayaxa, Tatituxa nayat thakhi wakichi uka utxa. Quimchon tuqinkaskayät ukha nayaxa. Ukan mä jach'a thakhipï utjarakïna, ukana uta anqaxana, ukata uta anqan jikxatsipxarakïna, pä wawanaka. Ukata, ukanpï, ukat janipï khitin jutatapasa yatiskarakïnti. Nayatakixa, ukana, ukat nayax sikt'arakt jupanakaru. Kunatsa jupaxa Tatitun arunakap ist'añ munpacha sasina. Ukat jupanakax sarakitanapï Tatitun arunakap ist'añ munasina. Kuntakisa sasina. Ukat nanakaxa sapürunjam jupan arunakapa qhanañchapxarakiyät. Mä 16, 15 maranïpxarakïnaw, uka panpacha tawaqitanaka. Ukatxa, ukanxa, ukata ña arumaxiw sasin, ukat jupanakar sarakiyäta, sarxapxam sapï sarakiyäta. Jupanakax janiw sarxañ munkänti. Awkinakamaw llakisipxän saw sarakiyäta. Janir jutañanxa, nan awkinakaxaxa aka jupanakaw khitinipxit sapï sapxi. Jupanakax Quimchon tuqin jakañ munapxän Tatitun arunakap qhanañchasa. 16, 17 maranïpxän. Jupanakax wali tawaqitanakakirakïnaw. Ukat jupanakaxa ukham amtäsin jutapxarakitayna. Jupanakaxa, jupanakaw alquiler pagapxarakïna. Aka Japona markanxa. Ukanxa jikxatsipxarakïnapï jupanakaxa. Jupanaka uka tuqinpï isinaka wakicht'ayasipxarakïna. Ukata wali, wali jilaw kustarakïna, uka tuqina uka isinaka Corea markanxa, baratukirakiw utjarakïna. Jupanakaxa wali yatipxarakïna, wali sum lurapxarakïna, ratukiw ukanak lurapxarakïna. Ukata jupanakaxa mä irnaqi wali suma ganiri juk'amp jupaxa, jupanakaxa ganapxarakïna. Jupanakaxa akhama Tatitun arunakap qhanañchasina, Quimchon tuqir jutasina, nanakamp juntu. Ukatxa, jichha maranxa, jichhaxa 80 maranixapxarakipï, ukat jupanakamp jikisiraktpï. Chiqpachansa. Aka waynanakaxa, uta waqitanakäkänxa, jupanakax Taytun arunakap qhanañchapxarakïna, wali juk'ak manq'apxäna, wali imäsina, kunjams Tatitux irnaqäna, wali jiwakïna ukanak uñjaña. Ukata kimsa ch'ampali tuqinxa, mä jan walt'äwis ukhamjampi maynixa mayarakïna. Kunasa, kuna jan walt'äwis nayar purpachaxa, mä janiw nayaxa, nayax qalltasinxa panichasxaraktpï. Akham jan walt'äwinak esposaxaxa, jupaxa, ukhamamp jakaspati sapï sarakiyätxa. Ukatpï nax Taytur wal yuspagarta. Ukatpï nayaxa wali Taytur yuspagararakta. Kuntï nayaxa, janiw nax qullqix utjkänti. Janiw naxa iyawsaw tuqikiw naxa sarantarakiyäta. Janiw naxa anatañäki, jan ukasti nayaxa seminariopi qalltarakiyätxa, ukat jichhax amtastxa. Janiw mä centavos utjkänti, kunjams ukat ukampix nax sartirista aka seminario sasina. Esposaxaxa, aka tiyupapï mä qullirirakïna jupaxa. Ukat jupaxa wali suma jakarakïna, ukata Tatitun arunakapa. Ukatpï mä urux nayax jupan utaparu visit'ir saraktxa, ukat jupax kamsas sarakitu. Kunjam sumaxa ukhama amuyta sapï sarakitux. Ukaxa, uka amuyuxa wali askiwpuniw sasina. Nayaxa, jupax yanapt'kitaspas ukhampi nayaxa amuyarakiyätxa. Ukata jupaxa, ukhampi jupaxa jutarakitayna aka seminario apañataki. Ukatxa taqi jupanakatixa aka seminario tukxipan jupanakaxa, jupanakapï irptaskaraki aka mundo enteropachana. Janiw kuns lurañ purikatat jan nayampix sasina, pï Tatitux sarakïna. Ukatxa, 25 uka yatiqirinakaw utjarakïna. Ukat kunastixa culto tukuyxipanxa, mä seminario lurañ munapta sasina. Ukat awatiri kunas seminariox sas nayaru sikt'apxarakituna. Mä seminarioxa kawkhantixa maynixa aka seminaristinakaru yatistan sasina. Kawkhans uk lurat sasin. Iglesia tuqin jupanakar ukhama, kawkhans ikipxani sasin. Iglesian jakapxan sasin, kuns manq'apxan sasina. Ukatxa arrozak manq't'añ, kawkhats arrozax mistsunin sasin, Tatituw churstan sasina. Jumax jan ayusax jan manq'ataw jikxatasiskta sasina. Ukhampi qalltaraktan. Ukat jichhaxa amuytxa, ukham ch'ama utjäna sasina. Nayatixa wali utjäwin jakasänxa, ukkhax janipï chiqpachansa, ukat jichhax amuytxa. Janiw nayaxa ukhama amuyañ purikti, ukata khitinakatix seminario tukuyxi jupanakaxa, aka muntpach enteron jupanakaxa qhanañchaskaraki Taytun arunakapa. Kawkha markarus sarapxam aka misioneronakax purpan jupanakaxa, jupanakax uñt'apxiwa aka uraqxa. Aka sur de Pacífico tuqinxa khitisa Taytun arunakap qhanañchani sasina. Isla tuqinakanxa, uka markat marka sarapxi jupanakaxa qhanañchasipki Taytun arunakapa. Ukapi muspharkañax. Uka tuqinxa nayaxa qullqinïsän ukkhaxa, nayaxa walkin janiw nayaxa uk luram sasina. Janiw nax amuyañ pirkarakiyäti. Tatit tuqikiw nayaxa taqi akanakxa luraraktxa. Sauloxa uka pachparakipï Israel markan reypänwa. Kunawsatix jupax rey utt'ayatäkän ukaxa, ukat jupaxa wali alturpï uskusirakïna. Ukat juparuxa Amalec markar tukjir sarañapäkän ukaxa, ukat jupaxa, Sauloxa, ukat jupax sarakïna. Jupa pachpax janiw controlasiñ purirkarakïnti. Ukat Tatitux sarakïna. Kawkhatix apskänxa, filisteonakampipï nuwasirakïnxa. Ukat kunawsatixa Saúl chachaxa Tatitumpïkän jak'ankän ukaxa, kunawsatix maynix qhispiyañ katuqkixa, iglesia tuqir jutapkixa, ukapï wal mayax wali jiwakixa. Kunawsatixa qhispiyañ katuqapxi jan walt'äwinaka utjki ukaxa, kunawsatix Tatitur mayipkta ukaxa, arxayapkta ukaxa, ukham, uka tuqixa, ukhampi jiltasipkarakta. Ukat jiwasanakaxa, kunawsatix mä misionero khittan ukaxa, khä jaya markanakar sarapki ukasti. Yaqhip misioneronakaxa, jiwasa misionerokas jumaxa, mä ukhama arunakat qhanañcharakta sasina. Misión Buenas Nuevas satanan iglesiaxax sasina. Jumaxa misión ukankaskut jumax ukhamta apaskta sasina. Ukat jumaxa sarxam sakipï sapxaktan. Kunawsatix sarkt ukaxa, mä phaxsitxa, ukhampi sarxapxarakixa. Aka, kunawsatixa Costa Rica uka tuqir mä awatirix sarkän ukaxa. Ukat janipi jupaxa mä arx arsuñ yatkänti. Costa Rica tuqin ni khits uñt'karakïnti. Ukhampi jupaxa sararakïna Costa Rica tuqiru. Kunawsatixa aka avionax sayt'ki uka tuqir purkän ukaxa, ukat juparuxa sapxarakïna. Jani jupaxa mä arsa yatkarakïnti, ni iglesia jupaxa larusikirakïnapï. Ukat jupanakaxa sarakïna. Ukat pä pacha jupax qunt'asimsin. Ukat jupaxa, ukat mistsusinxa, ukat arumaxan, ukat saran, ni kawkhar sarañs purirkarakïnti. Ukatxa, mä kullakapï jutarakitayna, ukat jumaxa Corea markat jutasapï sarakitayna. Ukat jupaxa, ukatxa jumaxa, mä sasapï, juma, uka awatiritati sapï sarakitayna. Kunjam sumax yata, ñaxa mä amigoxa utji Corea markatxa, ukat jupaw situpï mä misionero coreano jutani, janiw kuns yatiñ purirkiti, janiw khits uñt'karakiti, ukat jupaxa Costa Rica markaru jutani sapï sarakitu. Uka amigoxa, ukat jawsanitu, ukat jupaxa sarakitu. Ukat jumaxa, aka pachaw purinini, ukat jumar yanapt'iñataki sapï sarakitu. Ukat aka kullakasti suyt'irkinxa, ukata jupaxa pä pachapï ukhana, ukat jupanakaxa mistsunisinxa pä, ukat uka tuqin mistsunisinxa, ukhama, ukhampi aka iglesiaxa utt'ayatarakïna uka tuqina. Ukat jupaxa aka castellano aru yatiqarakïna. Jupax janipï yatañ arsuñ purirkänti, ukat jupa ukan yatiqasinxa, jupaxa ukan t'aqhispasin, ukat jupaxa ukan yatiqarakïna. Jupaxa yatiñapänapï, ukat jupaxa janipï kuns arsuñ purirkarakïnti. Ukat mä panin kimsanakiw qunt'ataskarakïna. Kuns arsuñ muni sasina. Jupaxa aka arsuñ mun, jumax José arsum sasina. Ukat jupaxa ukan qalltasinxa, ukat, uka tuqina castellano aru parlarakïna. Uka pachparaki Brasil tuqiruxa sararakïna. Ukat saraki kunjams nax sarañaxax sasina. Jumaxa, aka Coreano Alan sasinxa, aka São Paulo, Brasil, uka tuqiru sararakix sasina. Jumaxa uka avionanxa 24 pachanakaw ukanxa tardaraki puriñataki Brasil tuqirux sasin. Ukata jumaxa, uka tuqin sikt'arakitkitis, uka tuqin jakan, ukata jumaxa jakt'at, ukham jumaxa ukan irnaqarakit sasina. Ukhampi uka tuqinxa qalltarakina. Ukat jupaxa mä jach'a misioneropirakipï, jichhaxa jikxatasxarakiw. Jupaxa Costa Rica markan q'ala aka arunakapxa phuqhantarakina. Jiwasaxa, jichha, hay vecenakaxa, ukat Tatitu ukhankaski, ukat jiwasaxa wali yuspagar katuqaraktan. Khitinakatixa jan ukhama uñjañ puyripkta Tatitun irnaqäwinakapxa. Khititixa Costa Rica markar sarkuxa, ukan uñjapï Tatitun irnaqäwipxa. Kunastixa maynixa arunak katuqañ yatiqapxaraki. Ukat jupanakaxa khaysa Latinoamérica uka q'ala jupanakaxa amuytaski Tatitun arunakap qhanañchasina. Urasanakaxa ukhamarakipï, ukat jiwasanakaxa ukana, maynixa manq'at, jan manq'ata ukhamapï jikxatasiñaparakixa. Akaxa, ukapï, ukhamaxa utjaskpa jan utjañapataki. Ukat Tatitux sarakitayna, Sauloru jupaxa apawachañ munarakïna. Ukat jupaxa akan wasiwi utjipanxa, jupaxa aka filisteonakaxa janiraki walja jaqiw utjarakïta. Ukatxa ukanxa jikxatasipxarakïna. Waranqa waranqa jaqinakaw caballonakapampi jikxatasipxarakïna. Israelitanakarux uka pachparakiw thaqhapxarakïna. Ukata mä imantasiñ, imantasiñ jupanakaxa anatapkaspa ukhama. Ukata aka rey jiwxarakïna, ukat jupaw reyxarakïna. Jonatán jupasti, jupaxa uka tuqinxa jan walt'aw amuyasirakïna. Jupaxa janiw yasawipix utjkän. Ukata nayaxa akham kunjamas nax jiwxakiw sapï sarakïna. Ay, Tatitur makhatañän sapï sapxarakïna. Ukat Jonatán jupax kamsas sarakïna. Ukata Tatitux yanapt'apunstaspaw sasina, ukhampi jupax qalltarakïna. Inas Tatitux jiwasanakat kuns luraspa sasin, kunas jupan suyt'awipax utjäna. Janiw juparux khiti yanapt'känti, uka taqi pallapallanak nayraqatana. Ukat jupaxa, ukanxa jiwañapäna, jupaxa jilanakapax uka pachparaki sasina, ukan jikxatasisinxa. Janiw jupan suyt'awipax utjkänti, kawkharu uñtañapas utjarakïnti. Jichhaxa jiwata jiwaxapuniñäniw sasaw sasipkarakïna. Tatitukiw irnaqaspa anchhichax sapï sarakïna. Ukat jiwasax jakaskaraksnax sapï sarakïna. Ukat guarnición ukar sarañäni sapï sarakïna. Ukata Tatituxa kuns lurchispa sasina. Ukhampi uka tuqinxa sasipkarakïna. Ukata aka filisteonak tuqinxa akhankasiktanwa sasina. Ukatxa jupanakaxa, jupanakatix sistan, ukat jiwasaxa sarañäniw sasinxa. Ukata jupanakatix sistan makhatapxam sasinxa. Ukat makhatañatakixa. Ukatxa Tatitupï uka tuqinxa irnaqarakinix sasina. Ukat uka tuqin makhatasinxa. Ukat makhatañatakixa, uka tuqin makhatañatakixa. Uka Jonatanan yanapiripampisti. Aka israelitanakachinxay pallapayanaka, ukat filisteonakaxa, uka tuqinxa, ukata israelitanakax uka p'iyat mistunipxi sapï sarakina, ukat sapxarakina. Mä katanipxam ukhar kunjams nanakax jumanakar jiwayapxäma sasin. Ukat jiwasaxa, ukat jiwasax makhatañäni, Tatitu jiwasan amparpam katapstan sasin. Ukat jupanakax makhatarakïna. Jumanakaruxa ukhama mä espadamp jununtsakiw jiwayaxa sasina. Ukata jupanakaxa ukhama makhatapxarakïna. Ukata kunastix makhatapkäna, kunastix puripkäna ukaxa. Uka filisteonakax jupanakaxa jalaqtanxapxakirakïnapï. Ukat jupanakaxa atipxapxarakïna. Ukat maynixa amuyt'aspa Tatituxa. Ukata aka vasijaru mä aka aceite uskt'kän ukaxa, aka warmixa jan wali warminapï. Aka Canaán tuqin. Pusi kasta warminakaxa, ukat nayax janipï taqpach jakkarakti. Ukata warminakaxa, nayaxa, janiw nax Tatitur iyawskti sasina. Kunjams Tatitux irnaqi sasina. Ukata, uka tuqina. Kunjams maynixa uka tuqina jikxataspachäna. Ukata Tatitun aka Eliseo jichhaxa, aka vasij tuqixa, jichhaxa, ukatpï uka tuqinxa, ukhana jikxatasirakïna, ukat ukhana mä botella, ukata uka tuqina ukhama, uka vasija phuqantasirakïna. Ukata uka vasija phuqasinxa, ukatxa aceitexa mistuskakïnwa. Ukat wawapax sarakïna, aka aceitex mistuskakiw sasina. Ukat jupaxa sarakïna. Ukat janiw jupax kamachañs purirkänti. Ukat awkimaxa aka Tatituru iyawsi sapï sarakïna. Nayax janiw ukarux iyawsañ purirkti sasina. Kunats nayaxa ukhama pachpa nayax sañ purpachät sasina. Ukat uka taypinxa mä yuspagaraw utjarakïna. Nayax uka pachparakipï aka Tatitun nayraqatpan jakkasinxa. Nayaxa wali jan wali jaqirakiyätpï. Janiw nayaxa amuyañ purkati, nayaxa mä nayjaman jakkaspat sasina. Kunjam jaqits nayaxa nayana arunakax ist'añapataki sapï sarakta. Ukat nayaxa wali yuspagarta Tatituru. Aka uraqinxa walja, wali amuyani ukham. Aka uraqinxa wali amuyt'irinakaw utjarakïna. Kunats Tatitux nayaru thaqpachäntu. Ukat nayaru ukhama, ukhama chuyma. Nayaxa ukham chuymaw utjitu sasina. Nayaxa taqi kuna nax churañ munta, nax irnaqañ munarakta, nayaxa q'ala janchixax tukjasispa sasina, q'ala jakawixax sasina. Ukata ukhamapï nan chuymaxaxa utjaraktu. Jonatán ukhax amuyarakïnapï. Janiw nax amuyikti kunjam sumax irnaqasma ukxa. Janipï Tatituxa nayaxa nayan jakawixan akham irnaqaspa sasina. Nayaxa wawapatwa. Kunats nayaru wal munista Tatit sasina. Kunats sumax irnaqta mä jaqi naya akham nayana jakawixana sasina. Nayaxa yanapt'it aka nuwasiw tuqinkaskinsa. Nayaxa jan walikiw nan utji sasina. Kunastix mayax Tatitun arunakap qhanañchki ukhaxa, ukhapï amuyarakixa. Ukat Tatitu, walja jaqinakaw uka uraqin utji. Kunawstix nax Tatitun arunakapa qhanañcht ukkhaxa, chunchunam satapï mä amigoxax utjarakinayana. Jupanakaxa taqi jaqinakapï jupampix. Janiw amigonakax nayaru munirix utjkiti. Nayaxa ukata anchhitkamaw nana amuyuxax taskaraki. Ukat nayaxa walpï colerasirakta. Kunawstixa nayaxa ukat uksu nayar perdont'it sasin, ukhama sañamampiti nayata, ukat jupaxa nakarutasinxa. Ukspar nax amigo mätwa sapï sarakitwa. Ukata nayankirix nayaxa, nayankir churam sasina, nayankir katxarum sapï sarakïna. Ukat jupaxa kunjam nayaru jan wali ukana p'inqasitu, nayax wali p'inqasirakiyät uka tuqina. Kunatsa nayaru ukham pachatta. Walja jaqiw utji, wali amuyt'irinaka. Wali jaqinakaw wali utjarinïrinakax utjaraki. Chiqpachansa. Aka profetanakarux ukhama amuypachäna. Mä warmiru nayjam akhama, nayaru mä jan wali jaqiruxa. Kunats nayaru ukham chupchat, kunatsa jumax irnaqta mä jaqi nayat nayjamana. Jonatán jupax makhatanapï, jupax amuyanapï, jupax jiwxaw sasinpï jupax makhatakina. Ukat taqpacha, taqpacha uka payapayatnakaw jiwararakïna uka tuqina. Ukat israelitanakaxa aka filisteonakarux q'al tukjarakïna. Kunats ukham jumax irnaqta. Ukat jichhaxa janiw ukhama, jan ukasti Tatitun munañaparjamapï. Tatitu irptañ munarakstu jupan munañaparjama. Kunawstix sarnaqtan ukkhaxa, Tatituru katxarustan ukkhax, iyawstan juparuxa. Juparu nayr uñtasina, jupam chuymapamp sartasina. Ukat Tatituxa akunayman jaqsa khitantam. Aka jiwasan iglesiasan utjarakipï mä kullakax. Ukat jupana esposopaxa mä campaña aka Latinoamérica uka tuqir sararakïna. Uka kullakasti janiw sarañ munkarakïnati. Ukat ukar sarasinxa, ukatxa, aka, ukatpï jupampi comunidad janiw jupamp anch parlktanti. Ukat jupaxa maysarjamapï turkakipstxarakitayna. Ukat nax wal yuspagarta juparu. Jupatixa ukhama, janiw nax sarañ munkti, sasin, kunjams juparu sisna sarpan sasina. Ukat masürupï mantarakïna, ukat jupax esposopax amnaq nayaxa, ukatxa wali askirakipï auto manqhana parlthapiñax. Ukata autor makatasin masüruxa ukhama makatasina. Ukata pusi kasta iglesianakar purt'irakiyätan. Ukat kunatix aka iglesia tuqinakar sarasinxa, wali yuspagaraw utjarakïna Tatit nayraqatana. Tatitu taqi kunan dueñopa. Kuna jan walisa utjaskpan jan ukasti Tatitu taqi kunsa askichaskarakini. Chiqpachansa. Kunawsatixa misionanakax sarapki aka África markaruxa. Chiqpachansa misioneronakaxa yaqha iglesianakanxa, uka tuqin anatapxarakipï. Ukhampi pasapxarakix. Ukat jupanakaxa Estados Unidos markan ukham yatiqapxa. Ukat jiwasan iglesian awatirinakasti, Sarapxarakipï kawkhantixa jakapki uka tuqina. Chiqpachansa aka colegio tuqinakar saraña sarapki ukhasti. Chiqpachansa munapxiwa wawanakaparu. Esposanakaparu kupachparakipï munapxix. Ukat jiwasaxa, jiwasan misionarakasaxa walpï t'aqhisipxarakix. Janis arxayapkit nayaru. Nayaxa uñjiristwa, may uñkatsakiw naxa, jupanakaxa t'aqhisipki. Ukax wali askipï, ukaw jiwasan llamp'u chuymaru kutayarakistu. Tatit nayraqatanxa uka jaqinakaxa. Ukat jupanakaxa maysaru turkakipstasipki sasina. Ukat nax saraktpï. Maymaraxa aka cantata, bueno, jan ukasti, ukatxa, ichaxa, nayax uka pachparakipï cantata tuqirux sararakix. Ukat Israel markaru nax sararakï sasina. Kunawstixa jiwasax awatinakasar uñjtan ukaxa, jupanakaxa wali askpï irnaqapxarakix. Uka wali jach'a, wali jach'a cantata uka tuqin lurasirakina. Ukat awatirinakaxa, uka tuqin jakir pastorinakaxa, wali karurakinapï qurpachasiñ utax uka tuqin. Ukat jupanakax utasin, jupanakax uka tuqin mä chiki, ukat ukhama, uka tuqi alquilt'añatakipï jupanakaxa. Waranqa, waranqa jaqinakaw uka tuqina tantachtapxäna. Kimsa pachanak janir qalltkïpanxa, ukatpï aka awatirinakar invit'ir misturaktanxa. Ukat jupanakax jutapxi, kimsa pachanak faltkïpana. Ukat jupanakaruxa qhanañchtan uka Taytun arunakapa. Jupanakarux uka pachparakipï manq'añax churaraktan. Uka manq't'asin ukat jupanakaxa wali aski qunt'asiñ ukhampi jupanakar churarakiyätan. Ukata walja pastoranakaw uka tuqinxa wali yuspagarapxarakïna. Coreanakax si yatipxipi, janiw kun yatkiti ukatan, nanakarax sexta sapï, janiw jiwasax jupanakax sapxaraki. Janiw jupanakaxa yatipkit jiwasanakatxa. Ukhampi parlapxarakixa. Nayax jupanakamp parlt'añ munarakt sasina. Kunatsa sexta satätan jiwasanakax. Aka Josan uka tuqinx katuqapxarakipi, ukat iglesia tuqir jutapxarakina. Jupax uk ist'arakitayna. Ukat Saúl jupaxa sarakitayna. Jumaxa sexta sataw sapï sarakitayna. Ukat jupax ukaru sarakitayna. Janiw nax sectas kunasa, ukat nax mä arjista, wali askiw iglesia tuqir sarañax sasina. Ukat jumaxa kunatsa, jumaxa, jumax sitasmati kunatsa sexta sas, janiw nax yatkarakti sapï sarakitayna. Ukhamatpï jupaxa wali kuns yatipkaspa ukhampi jupanakax parlapxarakix. Ukatax wali inasa, janisa sumäkpan. Janipï taqi kunasa askikïkarakitix. Ukata mä jan walt'äwinakax utjarakipï, aywisanakaxa manq'ata utjata, aywisanakasti ukat usuntañas utjarakix. Ukata wawanakar, ukat janiwpï jiwasax llakiskaraktanti. Ukatxa Tatitun irnaqäwipaw sasina. Kuntix Tatitux lurki ukaxa askiw sasina. Mä uruxa wawaxapï jacharakïna. Nayaxa anchhitam mä jachañama sasipï. Janiw nayax mayampi siskamat jumax jachat sasina. Inas nayax kun saskchima. Jumaxa Tatitun awatiripata sasin. Tatitu imtam sasina. Jumax Tatitur iyawsam. Kunawstixa aka tiempo pasxani ukhaxa, janiw jumaxa nayaruxa uñaskitatat sina. Janipuniw jupaxa na contra arsurikiti. Janiw khitis naya contra parlir utjkiti. Ukat irnaqasta, ukat jupaxa irnaqaskarakit Tatitun arunakap qhanañchasina. Ukat jichhaxa, markaxa, jan walinkaskarkinapi. Ukat juk'at juk'ata, ukata aka jupaxa, ñach'antata aparakïna. Walja jaqinakaw jiwarakïn sasina. Jupanakax sutichjataw jikxatsipxarakini. Ukat jupanakaxa cuchillonakamp phununtataw jiwapxarakini. Ukat jupaxa, ukat jutir amuykän ukhaxa, mä janiw suyt'äwixa utjkänti uka tuqina, kawk saratapas. Jiwasaxa Tatituru iyawstan jiwasanakax. Jiwasanakax ukarpi iyawsañasax. Jonataxa janiw iyawsäwipax utjkänti. Ukat jupaxa filisteonakampi, mapit, Tatitux yanapt'anit janich uk uñjañäni. Ukat yanapiriparax sarakina. Ukat jichhaxa aka campamento incircunciso jupanakar sarañän sasin. Jupati qhispistani ukhaxa. Inasa Tatituxa kun lurchispa sasina. Ukat jumanakaxa, ukat nanakaxa, jiwasax khartikirasñäni, jupanakatix makatnixa, nax uñist'ayapxämaw sasina. Jupanakatix ukham sistan ukhaxa. Ukat jichhaxa jupanakaxa iyawsañäni ukat makatañäni. Ukat jupanakax sapxarakïna. Ukat mistsunipxäna. Ukat israelitanakax mistsunisinxa, akharu makatanipxam sasin, nayaw uñist'ayapxäma sasina. Kunsistusa, makatañasaw sapï sarakïna. Tatitu jichhaxa makatañäni sasina. Ukat jupanakaxa, ukatxa, ukata, ukham makatapxarakïna. Ukapi wali askirakïna. Kunawstix jupanakax makatapkän ukhaxa. Ukat filisteonakax jupanakaxa jiwaraxapxarakïna uka tuqina. Mä jupanakaxa uka tuqina q'ala atipjapxarakïna. Ukata, uka markaxa q'ala tukjata ukat Jonatanapi ukan qhispiyarakix. Ukat jupaxa amparat ñach'atataw awkipaxa qatatipxarakispachan. Espadanakampi jupanakaru q'ala awatirinakaru uka tuqin jiwapxaspäna. Ukhamaw pasarakispäna. Ukat makatanipxam nax uñist'ayam nax, jiwasax makatanipxam sapi, jichhax makatañäni sasapï sapxarakïna. Ukat uka tuqina wali aski Tatituxa irnaqarakïna. Ukata mä cuaderno jumanakaxa mä laphiru, ch'usa laphiru jumanakaxa qillqt'apxam. Kunti mä uru amtasipxam, kunastix Tatituxa irnaqki ukxa, kunastix usutapkayätha. Janiw, kunastix jumanakaxa jan walt'äwin jikxatsipkayätha. Ukat jumanakaxa uk uñjatasinxa, Tatitu yanapt'ustu uk uruna sasina. Jonatán, jupax janiw armañ purkänti. Jan walin jikxatasiyätan sasina. Jiwasax tukjatañasänwa sasina. Jiwasaxa jan wal katuqañasänwa, jiwasax jiwañasänwa sasina. Ukat jupanakax makatapxarakïna. Israel markax ukat sutjasipxarakïna. Filisteonakaxa Ukatpï ukhana jalantipxarana. Ukat jiwasa khitisa mistu sasina. Kunastix ukhana uñjataskänkxa, Jonathan amp yanapiripampixa, jupanakapï chhaqatäpxarakïnwa, jupax sarxiw sasin. Janiw aka Jonathan jupasa, aka jilïri jupa principio irnaqasksapï sapxarakïna. Kunjam wali askis ukaxa. Tatitur iyawsasaxa, jan walt'äwinakana jikxatasisinsa. Ukata jiwasax maynixa Tatituw yanapt'ituna. Uka Tatituw nayampiskarakïna. Inasa taqpacha nayaxa janiw kuna chhaqatäkänti, Tatituw nayaru yanapaskituna. Ukat nayax Israel markanxa mä jaqimp jikisirakta. Ukat jupaxa wali altunpï jakarakixa. Ukat hebreonak janipï uñt'araktan, ukat jupanakaxa turkakipsurakstu uka misioneronaka. Qalltanxa nayax arxayaraktpï kunas juparu. Ukat aka arunak uñjatasin jupaxa sutjasirakïna. Ukat wali yuspagara utjarakïna. Chiqpachansa jiwasanakampiw irnaqañ munarakïna. Janiw nax kuntï munkän uka sañ pirkarakiyäti. Ukat ukan qalltasinxa, ukata, uka tuqina, kunsa wakichaskpacha uka tuqina sasina. Nayax kunak sañ munapxsma. Kuntï Tatituxa nayaru churkitu ukanaka, kunjams qalltay aka misionarionakaxa, aka seminarionakaxa, ukanaka. Ukat jaqinakax uka pachparakiw jan waliru uskuñ munarakïna, ukata. Kunjams Tatituxa taqi aka jan walinakxa pasayarakstu, atipjayarakstu. Kunawsatixa ukhama amtast ukaxa naya pachpapï amuyaraktxa, janiw ukakïkiti. Kunayman jan walt'aynakaw utjarakïna uka tuqina. Ukat aka arunakapaxa, aka markpachana, aka muntpach enteror puriñapataki. Nayrur phaxsixa, 4000 jaqinakapï tantachipxarakitayna. Mä tuqina. Mä pacha chikataniw uka tuqina Tatitur arunakap qhanañcharaktan. Ichaxa, ukata, ichaxa jupanakaxa qhanañchapxam uka arunaka, testimonio arsupxan sasina, ukat jupanakax qhanpï uka tuqinxa parlapxarakïna. Australia tuqinxa uka pachparakipï. Ukata mä campamento de IYF ukax lurasirakïna uka tuqina. Khä sur de Pacífico uka tuqinxa walja islanakaw utjaraki. Ukatx ch'amarakipï taqi aka islanakar sarañjatakix. Ukata walja waynakaw jutapxani. Jupanakax ist'aspa Tatitun arunakapa ukataki. Ukat wakicharaktanpï mä aka avionpi wakicht'araktan uka tuqina. Ukatxa aka iglesia tuqinkirinakakiw makhataspa uka avionta sasina. Ukat jupanakaxa nayrïri payïri kimsa ukat amuyarakiyät. Khitinakas makhatäna. Khitinakatixa ni makhatañ atipkäna, jupanakaw ukar makhatapxän sasin. Ukata uka machaqa avionarakïnapï. Ukata ukhama mayt'asisina, ukata, ukat nanakapï makhatarakta. Ukhama avión tuqin sarasinxa, uka tuqina arsuñ maynix munarakïna. Uka avión tuqin, uka tuqina parlthapiñ munarakïna. Taytun arunakap qhanañchañ uka pachparaki munarakïna. Ukhama Australia tuqir puriñän sasina. Uka sur de Pacífico tuqinxa walja waynanakat tantachasina, ukata awatirinakax ukata, ukhampi Taytun arunakapa qhanañcharakini, ukat Tatituxa wali aski churañapataki sasina. Uka pachparakiw kawkhantixa pasiñapäkan ukanakxa. Janixay makatapkayätatix uka avión tuqirxa. Uka avión wali juk'ak kustki ukanakarakip makatarapta. Ichaxa mä avión uka Tatit nayraqatar yuspagarakiti. Janiw ukhamaki jiwasaxa, jilanaka. Jiwasax Tatitunakaru iyawstan. Ukat jiwasaxa wali askipï Tatitur mayñasatakixa. Tatitur iyawsasin jiwasax sarantañ ukaxa. Ukat Tatituxa wali aski jikxatasiraki. Ukat Jonatán jupaxa jiwasax amuytan aka janchinxa, uka filisteonakax jiwaspa, jupax q'ala ukhana caballonakapampachax jiwan sasina. Ukat sarakipï, Tatituxa kunjay lurchin jiwas tuqi sasina. Ukat jupaxa Tatituru uñtarakïna jupaxa. Tatituru suyt'äwipax utjarakïna. Jupax Tatitururakiw uñtäna. Jilanaka, ichaxa ukapach khititixa ukham walja qullqi mayasina jakapki ukhaxa, Tatituw yanapt'añapa sasina. Tatituw yanapt'tu sasina. Ukata mä phaxsimpi jaksna sasina. Inas jach'amjamächi. Ukapi wali askixa, jiwasax Tatitun irnaqäwip uñjksna ukhaxa. Ukat Tatituxa irnaqarakini. Inas na jan wali suma lurksta. Ukat Tatitux yanapt'itu sasina. Jilanaka. Tatitux aka Jonatán jupax wali k'uchikipi qhatasirakpachäna. Tatituw churstu. Chiqpachansi jiwasaxa jan walinak luraraktan sasina. Tatituw irnaqi jiwasanakampi sasina. Tatitu jumaw nanakampi iskta sasina. Jumaw aka nuwasiw tuqinkaskta sasina. Ukatan Tatituxa hay veces nakax jan walinak, jumanakan iyawsäwinakamaxa jiltarakipï, jiltarakiwa. Ukata profetanakarux sarakïna, esposanakapaxa. Kunawsatixa aka vasijar, aka aceitenakpi phuqhantki ukhaxa. Nayaxa mä jan wal jaqïtwa, kunjamsa jumax irnaqta mä jaqi nayjam jaqimpi sasina. Ukata jumaxa, ukata Tatitu sasina. Ukat Tatitu uñjasina. Nayaw Tatitumät sasina. Jumaxa nayaru uñt'itañama sasina. Jan jumax llakisimti. Nayaw jan walt'äwinak saskichä. Janiti nayampïkanix, janiw khitisa askichañapirkaspati. Ukhampi Tatitux jiwasaru arxayaskarakistu. Ukat ichhaxa Jonatanjama, kunastix jan walt'äwi utjkixa, jiwas nayraqatanxa. Uka jiwasan jan wali amuyunakas apawchasina, Tatitur katxarasina. Ukat jiwas ukhama sartaña yatiqañäni. Ukat jumanaka jakäwinakamanxa, Tatituxa, ukham jakasina, jumanakaxa uñjapxarakisma. Tatitux jan walt'äwinak apayañasinxa. Walja yanakawa janis uka kunjamasa apaskaspa ukham uñjasiraki. Aka retiro ukaxa, aka uraqixa wali ch'amjaparakïna. Taqi yanakapi janis phuqhaskaspa ukham uñjasirakïnxa. Ukat a veces nakax kunjamsa jiwasaxa. janiw kuna mask'askis jiwasan utjkiti. Ukat Tatitu jiwasampïskaraki. Ukaw wali aski jiwasan, ukaw jiwasaru aptarakistu. Ukaw jiwasanxa waljaniw jiwas contraparlapxaraki. Ukata janiw jiwasaxa kunsa pirtkaraktanti. Uka pachparakiw juicio taypinaks misaraktan. Tatituw jiwasampïski. Ukpï jiwasana sayt'asiwisax utjaraki. Tatituw jiwasampïskaraki. Tatitur kathapisisina, jan asxart'asina. Taqi, wal taqi ch'amampi jiwasaxa sarantaskakiñäni. Ukat Tatitux jumanaka taypinxa Tatituw irnaqaskarakini. Yuspagara.